Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita memanjatkan puji kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita semua berupa nikmat kesehatan. Salawat serta salam kita curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabat, tabi'ut tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Pelajar Iqra dan pembaca Al-Quran pemula yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bahwa bimbingan tajwid ini adalah untuk Anda pemula yang belum pernah mempelajari ilmu tajwid agar kelak Anda menjadi orang yang mahir tajwid. Dan ini kali adalah seri pembelajaran yang ke-23. Kita nak membahas mengenai baris 2 di atas atau lazim dikenali dengan tanwin an. Dan ini kali mengenai tanwin an yang di hadapannya terdapat hamzah wasol sehingga hukum dikenakan nun wasol. Untuk itu, macam mana pemahamannya? Yaitu tanwin atas dan kemudian di hadapan terdapat hamzah wasol dan lam yang mati, maka dan akan dilafazkan menjadi da dan yang satu huruf ditukarkan kepada bunyi ni, masukkan kepada huruf lam yang mati menjadi danil. Dan seperti biasanya kita terlebih dahulu sediakan Al-Quran Resam Usmani dan buku catatan untuk mencatat hal-hal yang perlu kita catat. Baiklah, kita memasuki pada contoh ayat yang pertama. Sila buka Al-Quran Resam Usmani pada surah Al-Baqarah ayat 180, muka surah 27, baris ke-13 dari atas atau baris ketiga dari bawah. Di sana ada ayat khaira. Di sini ada tanwin atas an. Kemudian di hadapannya terdapat hamzah wasol dan diikuti dengan lam yang mati. Kalimat khairon di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti oleh lam yang mati, maka ini dikenakan hukum nun wasol atau nun wikoyah atau nun iwad. Cara membacanya, khairon, nunnya diubah kepada bunyi ni menjadi khaironil wasiyatu. Ayat yang selengkapnya yang berbunyi ing taroka khaironil wasiyatu lil walidain. Ing taroka khaironil wasiyatu lil walidain. Ing taroka khaironil wasiyatu lil walidain. Memasuki contoh ayat yang kedua, sila tengok surah Al-Kahfi ayat 88, muka surah 303, baris yang ke-5 dari atas atau baris yang ke-11 dari bawah. Di sana ada ayat jazaan, kemudian di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan lam yang mati, maka dikenakan hukum nun wasol. Cara membacanya, jazaanil husna. Ayat yang selengkapnya,
falahu jazaanil husna, falahu jazaanil husna, falahu jazaanil husna. Sila tengok surah Al-Jasiyah ayat 9, muka surah 499, baris yang ke-9 dari atas dan baris yang ke-7 dari bawah. Di sana ada ayat syai'an, di hadapan ada hamzah wasol. Maka di sini dikenakan hukum nun wasol. Syai'anit takhudzaha. Ayatnya adalah wa idza alima min ayatina syai'anit takhudzaha. Wa idza alima min ayatina syai'an ittakhadhaha. Wa idza alima min ayatina syai'an ittakhadhaha. Memasuki contoh ayat yang keempat, sila tengok surah An-Najmi ayat 50, muka surah 527, baris yang ketiga dari atas atau baris yang ke-13 dari bawah. Di sana ada ayat dan di hadapan terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan lam sakinah, maka dikenakan hukum nun wasol. Membacanya adanil ula. Ayatnya adalah wa annahu ahlaka adanil ula. Wa annahu ahlaka adanil ula. Wa annahu ahlaka adanil ula. Memasuki contoh ayat yang kelima, sila tengok surah Al-A'raf ayat 177, muka surah 173, baris yang ke-13 dari atas atau baris yang ketiga dari bawah. Di sana ada ayat masalan, di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan lam sakinah, maka dikenakan hukum nun wasol atau nun iwad atau nun wikoyah. Cara membacanya masalanil qaum. Ayatnya adalah sa'a masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Sa'a masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Sa'a masalanil qaumul ladzina kazzabu bi ayatina. Memasuki contoh ayat yang ke-6, sila tengok surah Al-Hajj ayat 25, muka surah 355, baris yang ketiga dari atas atau baris yang ke-13 dari bawah. Di sana ada ayat sawaan, kemudian di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan lam sakinah, maka dikenakan hukum nun wasol. Cara membacanya
sawa'anil akif. Ayat yang selengkapnya adalah alladzi ja'alnahu linnasi sawa'anil akifu fihi wal bad. Alladzi ja'alnahu linnasi sawa'anil akifu fihi wal bad. Alladzi ja'alnahu linnasi sawa'anil akifu fihi wal bad. Memasuki contoh ayat yang ketujuh, sila tengok surah Al-A'raf ayat 158, muka surah 180, baris yang ke-11 dari atas atau baris yang ke-5 dari bawah. Di sana ada ayat jami'an, di hadapan terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan lam bersabdu, maka dikenakan hukum nun wasol. Cara membacanya jami'anil ladzi. Ayat selengkapnya berbunyi jami'anil ladzi lahu mulkus samawati wal ard. Jami'anil ladzi lahu mulkus samawati wal ard. Jami'anil ladzi lahu mulkus samawati wal ard. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah An-Najmi ayat 50, muka surah 528, baris yang ketiga dari atas atau baris yang ke-13 dari bawah. Memasuki contoh ayat yang ke-8, sila tengok surah Al-Jumu'ah ayat 11, muka surah 554, baris yang ke-5 dari atas atau baris yang ke-11 dari bawah. Di sana ada ayat aulahwan, di hadapan terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan nun sakinah. Maka dengan itu dikenakan hukum nun wasol. Cara membacanya aulahwaning faddu. Ayat yang selengkapnya adalah aulahwaning faddu ilaiha. Aulahwaning faddu ilaiha. Aulahwaning faddu ilaiha. Demikianlah itu tadi pembelajaran mengenai baris 2 di atas an atau tanwin an yang di hadapannya terdapat hamzah wasol yang diikuti dengan sakinah atau sabdu, maka akan dikenakan hukum nun wasol atau nun iwad atau nun wikoyah. Untuk itu sila kongsikan pembelajaran tajwid ini kepada rekan-rekan Anda sebagai amal jariah Anda kepada mereka. Dan ikuti terus seri pembelajaran tajwid di masa-masa yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.